Alcoap Maniitsup eqqaanut soqutiginninnera aatsaat taama annikitsigaaq. Alcoami Maniitsup eqqaani aluminiumik aatsitsivisualiornissaa ukiuni tulliuttuni piviusunngorsinnaanngilaq. Aluminiumik niuerneq aammalu tunisassiorneq ullumikkut takutinneqartutut imaasiallaanni ilorraap tungaanut sangutinneqarsinnaanngitsoq. Alcoallu aatsitsiviliornerup saniatigut erngup nukiganik nukissiorfiliornissani aamma kinguartikkallarpaa. Inuussutissarsiutinut sulisoqarnermut niuernermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen aamma Alcoa sinnerlugu aallartitat ippassaq Maniitsumi innuttaasunik ataatsimiisitsinermi aluminiup akiisa appasippallaarneri peqqutaasut nassuiaatigaat. Ima ittumilli erngup nukiganik nukissiuteqalernissaq anguniarlugu Naalakkersuisut suliffeqarfinnik allanik aningaasaliisinnaasunik ujaasisinnaanerat maanna isumaqatiginninniutigineqalerpoq. Taamatullu Maniitsup eqqaaniittut tasersuit marluk Alcoap atugassaralui suliffeqarfinnut allanut nukissiorfiliorfigineqarsinnaanerat ammaanneqarlutik. Erngup nukiganik nukiliorfissanik periarfissat allanik ujartuiffigineqarnissaannut ammaassinerput isumaqarpunga ajoriinnarneqarsinnaanngitsoq, tassami uninnganerminngaanniit allanik periarfissanik ujartuinissatsinnut taamatut ilassuteqartitsinerput taanna alloriarneruvoq. Maniitsup eqqaani aluminiumik aatsitsivissaq kinguartinneqarmat tamanna innuttaasut ilaannit pakatsissutigineqarpoq. Isumaqatigiissullu taanna 2007-imi. Kinguartitsineq innuttaasut ilaannit pakatsissutigineqarpoq. Pakatsissutigivara soorunami. Aamma isumaqarpunga uani massakkut ukiuni marlunni sivitsuinerit, uanga imatut paasivara tassa suliaq unittoq. Sapinngisamillu nunaqavissuni. Innuttaasummi ilaat utaqqikatakkaluarput. Qulartitsiartulerpoq uannut. Pissutigalugu ukiorpaalunngorpoq massakkut. Ukiut arfineq-pingasunngorput. Taamani isumaqatigiinniarnerit ingerlallutik. Alcoa isumalluutigiinnarnagu allatigut qanoq periarfissaqassanerluta ujartuisinnaanngorpugut. Tusagassiuutitigut una pissutiginerullugu silarsuarmi aluminium akiata appasippallaarujussuarnera tunngavigalugu taamatut kinguartitsisoqaqqimmat. Back in 2007, the price. Naammattartoqarnissaalu borgmesterimik kissaatigineqarpoq. Kisianni Alcoa suli maannamut Maniitsumut atatillugu periarfissaqarnerarpoq, taannartaalu isumaqarpunga naammagittarluta utaqqeqqaalaartariaqassagipput. Isertuutissanngilarput taarsiuminaatsorujussuussaaq taamak. Aalisarneq eqqarsaatigissanngikkami namaani qujanartumik fabrikki ingerlallualeqqinnikuuvoq. Kisianni suliffissaaleqisut eqqarsaatigaanni taanna naammaqqajanngilaq. Toqqaannartumik Skype-ikkut Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen attaveqarfigaarput. Hermann Berthelsen, innuttasi ernumapput, paasilluarsinnaavisigit? Suu, taamatut aamma uagut isumaqarluinnarpugut tassa ukiut arlalissuit taamatut neriuuteqarluta pisimagaluarpugut, taavalu assigiinngitsorpassuartigut suleqataalluta piumasaqaatit uagutsinnut tunniunneqartartut assigiinngitsutigut innuttaasut akuutinneqarneranut tunngasut allallu peqataaffigisimavugut. Taamaammat ajuusaartorujussuuvugut aammalu pakatsilluta neriussimagaluaratta ippassaq oqariartuutigineqartoq nuannersuussasoq tamatsinnut, kisianni ajoraluartumik taamaanngilaq. Kinguartitsineq tamanna qanoq sunniuteqassava? Tassa uniffigiinnassanngilarput kinguartitsineq, isumaqarpunga inuussutissarsiutitigut allatigut soorlu Naalakkersuisut oqariartuutigisaat tassa tasersuit timaatungitsinniittut arlaatigut atorneqarsinnaaneranut ammaassisoqartariaqarpoq. Taamaalilluni ineriartortitsineq kommunitsinni nunatsinnilumi taakku nukiit tassaniittut atorlugit periarfissarsiorneqartariaqarmat, ukiorpassuit utaqqeqqissinnaanngilagut, nukiit pigaagut taakku atortigit nunatta inuussutissarsiutitigut pitsaanerulersumik ingerlanneqarsinnaanissaa anguniarlugu. Tassa naammattartoqarnissaa aamma kaammattuutigivat, kaammattuinerit sivittuuttoornissaa ernumananngila? Tassa soorunami neriuttuaannassaagut inuunitsinni neriuppugut, aluminium nunarsuarmi aluminium akigitinneqartoq soorunami qaffassasoq. Kisianni taanna qaffarnissaq utaqqerusaaginnassanngilarput. Taamaammat una inuussutissarsiutinik allanik Naalakkersuisut peqatigalugit nukiup atorneqarsinnaanerata ammaaffigineqarnissaa taanna pigipput. Soorunami neriuppugut, aamma Alcoa arlaatigut suliniuteqarumaartoq taamaalilluni taannartaa neriunnartoqalaarsinnaanera, ammaffigilaartariaqarparput. Naak oqariartuutigineqartut tusarlugit taamaanngikkaluartoq. Kisianni tassunga unittoqaannassanngilaq. Immaqa Hermann Berthelsen, alloriarnerup tullia sunaassava? Tassa alloriarnerup tullerilluinnaqqissaarpaa Naalakkersuisullu oqaloqatigiittariaqartugut inuussutissarsiutaasinnaasunik nukiit taakku atorlugit ujarlerneranni aamma Qeqqata Kommunianinngaanniit uagut peqataasariaqaratta aamma maluginiarneqartariaqarami Alcoamut suleqatigiinnissamik isumaqatigiissut malillugu, pinngitsoorani aamma Qeqqata Kommunia suleqataasariaqarpoq. Taamaalilluni taanna pinngitsoornikoq suliffeqarfinnut allanut isumaqatiginniartoqalissappat neriuppunga aamma Naalakkersuisut tassani ilaatikkumaaraatigut taamaalilluta pingasoqiusamik isumaqatiginniarnerit ingerlassinnaaniassammata. Uagummi kommunitsinni pisut aamma peqataaffigerusuppagut, aalajangeeqataaffigerusuppagut kommunitsinnut pitsaanerpaamik angusaqarnissaq anguniarlugu. Tassalu Hermann Berthelsen toqqaannartumik Skype-ikkut apersorparput, qujavugut.